Bodol swlailaimani bodolo hablaimani salbrum koktwma kasao. Bodol swlaimung mangpili salbrumno kasai phaio, abo haino kasai phai phirokha. Himbotok rally khlailaimani bisingtwi khungthamchi nukhungni khorok chuku chisa voter Tipra Motha tei CPIM yakarwi BJP ni bana romkha. Borokno khabai khukbai lamsogwi naharkha Korbuk Mondol President Osim Tripura, Mondol Vice President Dorjoroi Tripura, Jolaya Shakti Kendro ni in-charge Diya Tripura no khobwi Ishorchori Panchayat ni Chairman PT Roy Tripura tei juda juda adongrok. Karon belai Tipra Mothani ang tini yakar ma phaimani, je chini dukhu bisonni bai chwng khe, to chwng song tamo nukha BJP no kaham khe song tamo nugwi chwng, to chwng Tipra Mothani yakarwi phailaiha. Chini sujug subida kwrwi chini lama twi horni bagwi. Chwng ekdom naiphaidi bo chwng request khlaibo naiphaikya. Se karon chwng baithok kotor ma khlai chwng. Se Poddo no chwng yang. Burini nwng? Chwng to isa se Jolai ADC village ni Ponchakwa Ruajaprani. Emne nwng tini bwswk family twiwi tini BJP dro yang romkha? Chini 22 ta poribar, voter songkha lai chini totally 67. Tarpore nini Tipra Motha, emon je chwng khna je Tipra Motha neta nai, nini Tipra Motha dro tama dro pot tong? Tipra Motha dro ni ang booth president, 27 booth dro ni. Joto gas bai song takhurok. Age tamo khlaijak chwng, age jebabe sason khlaijak, bono chwng uansukna nangnai. Kuphuk kwchak, kakrang saijago age, ain biti khlai hwnwi, Congress khlai hwnwi, onek kisu chwng saijago. Age gas manani bai takhukrok, branch sompadokni drego 1500, 3000 khlai maro. Ang nongno sani muchung ya takhukrok. Nok kuno chini BJP neta no rang 1500, 3000 khlai di marha, jokhon gas lani thangphuo. Chini sorkar kuphuk kwchak kakrang naija takhukrok. Protekti je ration card holder, tama wngthung Tipra Motha, tama wngthung INPT, tama wngthung Congress, tama wngthung CPM, jotobo mane manjak i chini gas. Tarpore bondhugon chini sorkar phaya matro. Chwng protekti patta card holder, iri joto samana, jara jara patta tongnai, protekti bosoro 6000, 6000 khlai chwng, protekti family de rwjak takhukrok, jara patta card tongnai. Ang nongno sani muchungo, chini sorkar phaiwi, protekti jara ration card holder no sani muchungo, nok pura ration de nok 5 kg, 5 kg khlai mairung manya dei. Mano no ble takhukrok, sorkar, BJP sorkar ni sombob. BJP sorkar tong hwnwi itutuk sombob, tabuk su jora manwi tongo takhukrok. Aithani bai chwng ektai sin nangnai je BJP sorkar no sotto kisu, chwngno unnoti hoite khlai sotto kisu tiya naimago takhukrok. Nok jodi nai nehelai, age chwng age rega khaini hoite khlaiwi. Age chwng rega khlaini manwi, chwng protekti branch sompadok CPM ni chairman ni dre chwng ma laisogo. Durgasta maro jara birodhi khlainai, borok kuno din rega matangya. Tabok tama, jara kakrang, kuphur, je kuno party tongthwng, jotto rega matang takhukrok. Aithani bai uansukna nangnai, bo sorkar to srini bai samung khai, jonogonni bai bo sorkar samung khai tong. Ang sani thang Korbukni bagwi, ang sara Tripura rajyo samya takhukrok. Chini Korbuk i BJP sorkar hai tama tama rwha, unnotini bai tama tama khlaiha, bono ang kosa tisai sani muchungo takhukrok nongno. Chini sorkar Ekalobbo school, aro kosa lai kharap sone, aro 2 mas 3 mas lai udbodhon khlaijaknai, bo srini bai tai rwmani, bo sorkar tai rwmani. Bono chwng uansukna nangnai, chini ma bonrok jara gorib tongnai, borok tabok Omorpur, Udaipur thangwi porina nangya, borok Korbuk Ekalobbo school o borok admission rwmago takhukrok, bobo free takhukrok. Chini naidi, i Jolia school, tabok kotor jok sai thangjak, hostel, bo suri rwmani, bo BJP sorkar rwmani takhukrok. Nainaiden Silasoi hoite suru khlai chwng, Korbuk hoite suru khlai Boiragi Dogan. Onek kisu jaga chini BJP sorkar, chini jonogonni bai, chini jonosadharonni bai, jara gorib ongso tongnai bongni bai BJP sorkar onek kisu samung tang takhukrok. Aithani bai ang sao takhukrok, ekta matro lama, ekta matro unnotini bai samung tangnai, bobo suru BJP sorkar takhukrok. CPM amolo chwng onek kisu sason khlaijai phaya takhurok. Aikhani bai ang sago. Age je CPM amolni somoyo, iyo chini bairok khnai tongna, chini bongsorok khnai tongna, ja CPM tongnai, chini bai bondhu khnai tongna. Borokni somoyo borok nije sigo, age protekti ponchayat koita nok phai. PMAY scheme, je PMAY scheme, age bo ekta ponchayat bwswk phai, 10 hoite 15 ta matro. Tabo ang nongno sani musugo, je nok phainai 10-15 ta bobo netani no se maro, netani branch sompadok borok nije nije thik kajalaiya. Tini sorkar BJP phai tama, protekti je card holder no tabo suk porjonto chwng prai almost 90% complete khlai rwkha chwng. Abar ebaro tabok survey cholai tongo takhurok, jara manjipho, jara left over tongnai, jara ROR job card swnam rwya tongnai, bwtwirok jara gorib tongnai, jara nai manjipho, jara manani joggota tongnai, borok tabok bo tini ponchayat o joma rwma takhurok. Mwnwi sorkar ekta sorkar, jottoni bai sorkar. Protekti ontim bekti porjonto sorkar takhurok. I sorkarno jonogonni bai samung tangnai. I sorkarno jara gorib ongso tongnai, jara para bising tongnai. Borok i sorkarno matro ekta sorkar, chini BJP sorkar takhurok. Ang sani musugo aithani balwi, tini je joining phainai rokno bo, je imuno ekta sorkar jottoni bai samung tangnai. Ang tini aro bisi kok saya, tini ani das ki phaijak, tini Olanjoy babu phaijak, tini age Tipra Motha tongmani borok, borok tini sorkar je samung tangmani nuwi chwngno chwngbai baha jogdan ribai joto aswk phaijak, borokni bwswk poribar phaya borok saklainai. Ang borokno belai khlai, tini ang belai khlai khabai kubai borokno tini lamsogo. Ebong ang joto aba, tini je iro je joto phainai, tini Mann Ki Baat khna phainai, ebong tini rally phainai, jotono aro jotono khabai kubai khulumbai, ani iro korok korok ha, Bonde Mataram, BJP.